Hola chicos, ¿qué tal estáis? Estamos enfrente de una nueva unidad didáctica que se llama Juegos en la Naturaleza. Es una nueva unidad didáctica donde vamos a disfrutar de la naturaleza y vamos a sacarle el máximo partido. Ahora vamos a hablar un poco sobre los contenidos que debemos aprender. Hay 3 contenidos principales y algunos secundarios. Dentro de los contenidos principales encontramos el entorno natural y dentro de este encontramos juegos y actividades y la orientación. Posteriormente nos encontraremos con el medio ambiente y dentro de este encontraremos el respeto, sensibilización y conservación por ella. Y por último, veremos los valores del deporte. Dentro de cada contenido habrá una información relacionada con este tema, donde posteriormente con las actividades veremos si lo hemos aprendido. Pues si alguno tiene alguna duda, hay un apartado que se llama Atención a la diversidad, donde habrá vídeos de cada contenido para que los conocimientos se asientan mejor. Bueno chicos, y una cosa también muy importante, habrá un trabajo en grupo que será una orientación, va a estar muy guay. Y por último se hará una pequeña autoevaluación de los conocimientos adquiridos. Y esto es todo, espero que os guste la introducción y que disfrutemos todos haciendo esta unidad didáctica tan bonita.